Alo, o kraji Zavrshinjam, Amena Amaro reportovar. I sot e vakjera mangate za khalnamen. A kia dilmo publika so potrëshinjamen erat. O devel të del i svako bersh me ope qinjuma. Ako kirun budur i poparo shoka kira ver bersh 100%. Bud poparo kalester. Mangal të penav, zakhronama me gostonge, me panje, me pralenge, me penjenge, të venë saste, su veliqinje më rrë shohë za eno së drushinjamen. Onda, i sima të pozdrenjav, u studio Beko, je knajbëlle kamermani ki Srbija. Ovimo baro prijatelji, ovimo mal, ovimo pral, me zakhronama olese, olese qavenge, so lekja ratë, të zëvërshinë në menge jek bari buti. Onda, ka du pita një me bare qere nja kolale të ispërshtu njën man in më orkestar Gjën Gjolla Peo Marko, svetsko muzicari, na e boni trubash në svetu, brate, i si më qasti që më në naftuve. Jeko, jedna kraljica koju imamo u Srbiju, legenda! To veme sa sti vesti, a o ramko moram dilo te gjall se neko vol sa sto pe familia, pe qavencar, punu koncar, ishe la o sa o dilo te dolen sa sti pe, zahvala nama amaro prijatelji to nishi poznato qavo, tejane. Sa e muzikan të ngo malë, zahvala nama na so dene, Marija Mala, so pomožim džemen, so kjeržemen. I naravno, zahvaljujemo se osoblje hotel Pržar. I konobarima, jedan najlepši hotel u Vranje. I možda negde malo duže daleko. E, kana, mangaba, jek zadnjo gilip, a meno muzikanča, te di kena men celo sve dođenate, kela, nasamo te bašala. I tu me namen zrte kelen zajedno, a so kraj. Hvala lepo, hvala lepo. Ovo mi se ste sa repa nekar. Si te ya quieren
Alo, o krai, zavrshinjam amena amaro repertuar, Isot eva kjera mangate za khalnamen, a kja dilmo publika so potrshinjamen erat, O devel te del i svako berš me obećin džuma ako ki lum budur i pobaro šoga ki ra ver berš 100% bud pobaro kalestar mangal te penav za hronama me gostonge me panje me pralenge me penjenge do ven za ste su veličin džema rošo zajedno so družin džamen onda i svima te pozdravljav u studiju Beko je k najbolje kamermani ki Srbija. Ovimo baro prijatelji, ovimo mal, ovimo pral, me zahval nama, olese, olese čavenga. Sodene, sodene, Marija Mala, so pomožim džemen, so keržemen. I naravno, zahvaljujemo se osoblje hotel Pržar i konobarima, jedan najlepši hotel u Vranje i možda negdje malo duže daleko. Eka na mangaba, jek zadnjo gilip, a meno muzikanča, tedi kena men celo sveto, džanate kela, nasamo te bašala. I tu mena men zrde kela zajedno, a so kraj. Hvala lepo, hvala lepo. Ovo mi se ste sare pa nekar. Solekja rata. Те завършене на мен ге ек бари бути. Онда, като питанју ме баре череня кола лет изпочнен ман и оркестър Джанджола Пеомарко, светско музичари, најболи трубач на свету, брате! И си има частничу му динавтове. Јеко, jedna kraljica koju imamo u Srbiju, legenda! To veme sa sti vesti, a o ramkom moram da dotađal se, neko vol sa sto, pe familja, pe čavencar, punu koncar, išela o sao da volite dalen sa sti pe, zahval nama, amaro prijatelji, to niši, poznato čavo, dejane, sa e muzikan tengo malo,